Not long ago, ʻAita i maoro aʻenei, ʻua tae mai te hōʻē faʻaueraʻa i te hōʻē hoa ʻia haere i te hōʻē vahine nō tōna pāroita. ʻUa tuʻu ʻōna i terā muhumuhu i te hiti nō te mea ʻaita tōʻu hoa i mātau roa i te vahine. E aha paʻi terā huru manaʻo? Nō te mea rā ē ʻua hoʻi noa mai terā manaʻo, ʻua faʻaoti ra ʻia rave ʻoia te reira. Nō tōna manaʻo taiā i teie fārereiraʻa haere mai nei, ʻua faʻaoti ʻoia i te ʻāfaʻi i te tahi mea nō terā tuahine. ʻUa ʻāfaʻi atu ra ʻoia i te hōʻē punu pape toʻetoʻe e haere atu ra tōna terā huru ʻē tōna hiʻoraʻa. Pātōtō ihora i te puta i terā vahine e pāhono mai ra te tuahine. ʻUa hōroʻa atu ra tōʻu hoa i te pape toʻe tei roto i te hōʻē pūtē pāpie pāʻatoʻa. E haʻamata aʻera te ʻāparauraʻa. ʻAita atoʻa i maoro noa atu, ʻua pārahi rāua i mua i te fare i te faʻaʻite mai teie vahine i te mau fifi rahi tāna e faʻaruru nei. Hōʻē hora rāua i te parauparauraʻa i terā mahana, nō te mea tauveʻaveʻa, ʻite ihora tōʻu hoa te tahe ra te pape toʻetoʻe. Parau ihora, auē te pape toʻetoʻe, ʻua tahe roa, pāhono mai ra terā vahine. ʻAita e fifi, e mea ʻino nōʻu. I roto i te hōʻē moemoeā, ʻua parau te Fatu i te perofeta Rehi ē, e ao tō ʻoe Rehi, nō te mau mea tā ʻoe i rave ra. Te parau nō te tiʻaraʻa pipi nā Iesu Mesia, ʻua hau atu ia te tiʻaraʻa i te tiʻaturiraʻa, tītauhia te tautoʻoraʻa, te haereraʻa, te pūpūraʻa iāna. Tītauhia ʻia rave tātou i te hōʻē mea, ei feiā rave hoʻi i te parau, ʻeiaha rā ei feiā faʻaroʻo noa. Nō niʻa i terā pape toʻetoʻe i tahe, e aha te mea faufaʻa aʻe, te pape toʻetoʻe ānei, ʻaore rā, te mea rā ē, ʻua rave tōʻu hoa i te hōʻē mea. E ʻohipa au, tei tupu ʻo vau i te hōʻē taureʻareʻa tamāhine iti, tei ani mai i te uiraʻa, e te tuahine Craven. Nāhea ʻoe e ʻite ē, e parau mau te hōʻē mea nō niʻa i te ʻĒtārētia? Nō te mea ʻaita e manaʻo taʻa ʻē e tupu mai i roto iāʻu. Hou vau i pāhono iāna, ʻua ui vau. E aha te huru tā ʻoe tuatāpaparaʻa pāpaʻiraʻa moʻa? Pāhono mai nei, ʻaita vau e taiʻo i te pāpaʻiraʻa moʻa. ʻUa ui atu vau. E tā ʻoe pō ʻutuāfare, e tuatāpapa ānei ʻoutou i te mai peʻe mai? Pāhono mai nei, ʻaita. E tā ʻoe pureraʻa? Pāhono mai nei, ʻaita vau e pure. Teie atu ra tāʻu pāhonoraʻa ʻōhie iāna. ʻUa hinaʻaro ʻoe ʻia ʻite i te hōʻē mea, e rave ia ʻoe i te hōʻē mea. E ʻere ānei e parau mau nō te mau mea atoʻa tā tātou e hinaʻaro e haʻapiʻi e ʻite? ʻUa ani atu vau i tōʻu hoa ʻāpī ʻia haʻamata ʻia rave i te ʻevanelia a Iesu Mesia, te pure, te tuatāpaparaʻa, te tāviniraʻa i te taʻata, te tiʻaturiraʻa i te Fatu. ʻEita i te faʻafāriuraʻa e tae mai nā roto i te ʻohipa ʻore, e tae mai nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia rave tātou i te tautoʻoraʻa pāpū nō te ʻite mai te reira, mai te ani, mai te ʻimi, mai te pātō, e tae mai nā reira nā roto i te ʻohipa. I roto i te haʻapiʻiraʻa tumu o te mau fafauraʻa, ʻua parau mai te Fatu i te taime, ʻeiaha e haʻapaʻo. ʻUa fāriu atu vau ē, mai te mea, e mau mea ʻeiaha e haʻapaʻo, ʻaore rā e mea faufaʻa ʻore riʻi, tē vai nei i te mau mea e faufaʻa roa aʻe. I roto tā tātou mau tautoʻoraʻa e rave i te hōʻē mea, ʻaore rā e rave i te mau mea atoʻa, e ʻua ui paha tātou ia tātou, e aha te mau mea faufaʻa roa aʻe? Pinepine, te feiā faʻatianiani e faʻaʻohipa te mau parau ē, mai te parau ē, faufaʻa tumu ʻaore rā, tītau-roa-hia, mai te tiʻaturi e faʻaʻumetere ia tātou i te tiʻaturiraʻa e mea faufaʻa tumu te taoʻa tā rātou e hoʻo ra. Terā rā, e mea faufaʻa tumu mau ānei te mea tā rātou e hoʻo ra? Tītau-mau-hia iāna, tītau-mau-hia iānei e haʻapaʻo atu. Teie te tahi manaʻo, e aha te mau mea faufaʻa roa aʻe? Te rahiraʻa gym i niʻa tō tātou piaraʻa raveraʻa tūraʻi tōtiare, ʻaore rā te rahiraʻa o te mau, te here o tō tātou Metua here i te ao ra e tōna haʻafaufaʻaraʻa ia tātou. Te ʻomoraʻa i te hōhoʻa ʻahu haʻapau roa, ʻaore rā te faʻaʻiteraʻa i te faʻaturaʻa tō tātou tino. Te ʻimiraʻa i te pāhonoraʻa i niʻa i te natirara, ʻaore rā te fāriʻiraʻa i te pāhonoraʻa a te Atua nā roto i te Vārua Maitaʻi. Tē haʻapiʻi nei te Peresideni Russell M. Nelson, mai te Vārua Maitaʻi e hoa nō ʻoutou, e nehenehe ia ʻoutou ʻia ʻite i te mea tiʻa roa i te taʻere, i te feiā tuiroʻo o te tāʻiri tō tātou taiete. E nehenehe ia ʻoutou ʻia riro ei feiā māramarama atu i te mau mea uʻi nā mua atu. ʻA haʻamau i te hōʻē hōhoʻa nō te toeʻa o te ao nei. Tītauhia tō tātou tōraʻa nō te rōtahi noa i niʻa i te mea faufaʻa tumu mau nō te ʻoaʻoa vai maoro. ʻAita tō Tātane hinaʻaro rahi roa, e maori rā, te moʻeraʻa ia tātou te faufaʻa, tō tātou faufaʻa mure ʻore. I reira tātou e haʻamau ai ia tātou i nei te mea. Te mau tāreni, te pūai pae vārua, faufaʻa rahi i niʻa i te mau mea faufaʻa ʻore. ʻUa haʻapiʻi te ʻorometua piha toru o tā mātou tamaroa paʻari aʻe, e faʻatere i tō ʻoutou roro. E haʻamanaʻoraʻa te reira i tāna mau piahi ē, nā rātou e faʻatere tō rātou mau manaʻo, e nā rātou atoʻa i te mea tā rātou e rave. E haʻamanaʻo vau i te faʻatere i tōʻu roro, ʻia ʻite anaʻe vau ē tē pāinu ra i niʻa i te mau mea faufaʻa ʻore riʻi. Nō Parau nei te hōʻē piahi tuarua iāʻu ē, tē rahi noa atu ra te mau peu i rotopū i te feiā ʻāpī o te ʻĒtārētia ʻia haʻapaʻo ʻore i te mau faʻaueraʻa mā te ʻōpua ātea i te tātarahapa i muri mai. Mai te huru ē te hōʻē tāpaʻo faʻatura nō rātou, ʻua parauhia mai. E mea pāpū roa, e tāmau noa te Fatu i te faʻaora i te hara tō rātou e tātarahapa mā te haʻehaʻa, te hinaʻaro mau. ʻEiaha rā te tāraʻehara hāmani maitaʻi a te Faʻaora ʻia faʻaʻoʻohia mai terā roa te huru. ʻUa mātau tātou i te parabole nō te māmoe moʻe. ʻOia hoʻi, ʻua faʻaruʻe te tiaʻi māmoe i te 99 māmoe i te ʻimi mai i terā hōʻē i moe. Rātou e tāpiripiri noa nei nō te tauturu te tahi e te tahi ʻia ora i tā rātou mau faufaʻaraʻa, faufaʻaraʻa. E tiʻa ānei ia tātou ʻia feruri i te ao, ʻaore rā tō ʻoutou fare haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā te ʻohipa o te ʻutuāfare, ʻāhani e te hopeʻa, te peu rahi roa aʻe? E ʻere teie i te parau nō te rave hape ʻore raʻa i tōna oraraʻa. I roto i teie ao, e faʻaʻite rahi nei te feʻaʻa nō niʻa i te Atua, feʻaʻa nō niʻa i te Atua, e te rahi noa te taʻa ʻore raʻa te mau ʻumeʻumeraʻa. ʻO te taime mau, e faʻaea noa i pihaʻi iho te perofeta. Ei ʻōfaʻi nō te Fatu, e nehenehe tātou e tiʻaturi atu ē, te mea tāna e aʻo, tāna mau parau aʻo, tāna mau tāparuraʻa ia ʻoutou, e te mau mea faufaʻa roa aʻe ia. While talking with a group of friends at school, a young woman's heart dropped when the conversation turned to criticizing the standards of the church. Te paraparauraʻa te hōʻē pupu, te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua māuiui aʻera tō ʻāʻau i te hōʻē taureʻareʻa tamāhine i te faʻaroʻoraʻa ʻoia i te ʻāparauraʻa i te faʻahaparaʻa nō niʻa i te mau faʻatueraʻa a te ʻĒtārētia. ʻEita e nehenehe faʻahou iāna ʻia vai mū noa. Mā te faʻatura, ʻua paraparau ihora nō niʻa ia i te here o te Metua i te ao ra, te huru, te mau faʻaueraʻa rahi tāna haʻamau e haʻamaitaʻi nei, e pāruru nei i tāna mau tamariʻi. ʻO te ʻore raʻa ia e rave i te hōʻē mea te ʻōhie e nōna. E aha rā i te mea faufaʻa roa aʻe, te moʻeraʻa i roto i te tīaʻi rahiraʻa taʻata, ʻaore rā, i te tīaʻiraʻa atu i te ʻite nō te Atua, i te mau taime atoʻa, nō te mau mea atoʻa, i roto i te mau vāhi atoʻa. We do this together as daughters of God. A force of Mai te mea, e hiti mai te ʻĒtārētia a Iesu Mesia te feiā moʻa i te mau mahana i rāpae mai te pōiri, tītauhia ia tātou ʻia hiti mai i rāpae te pōiri. Tātou te mau vahine haʻapaʻo fafauraʻa, tītauhia ia tātou ʻia ʻanaʻana i tō tātou mau māramarama ʻevanelia, e ʻati aʻe te ao nei nā roto i te haereraʻa i mua e te tīaʻiraʻa atu. Tē haʻapūtū nei tātou ia ʻĪteraʻera, ʻāmui ai rā tātou i roto i te ʻohipa nō te faʻaoraraʻa i te faʻateiteiraʻa. Mai te tūtava e te ora i te ʻevanelia a Iesu Mesia, mai te ʻāpururaʻa te feiā tē hinaʻaro i te tauturu, mai te aniraʻa te mau taʻata atoʻa ʻia fāriʻi i te ʻevanelia, e mā te tāhōʻē i te mau ʻutuāfare a muri noa atu. Te ʻevanelia a Iesu Mesia, e ʻevanelia ia nō te ʻohipa, e te ʻevanelia nō te ʻoaʻoa. Tei roto te tumu parau a te feiā ʻāpī nō teie matahiti, te Māteri pene 3 ʻīrava 5 tae atu. E tiʻaturi ia Iehova mai te ʻāʻau atoʻa, ʻeiaha rā e tiʻaturi ʻoe ʻia haʻapaʻo. ʻEiaha ʻoe e haʻamoʻe iāna tā ʻoe atoʻa ra mau haereʻa, e nāna e faʻaʻite ia ʻoe i te mau haereʻa. Te tāviri rahi nō te tiʻaturi i te Fatu ʻo te haereraʻa i mua, mā te tiʻaturi e te arataʻi mai ia tātou noa atu ā, ʻaita te mau pāhonoraʻa atoʻa. E te mau tuahine, e ʻere te pape toʻetoʻe te haʻapaʻo. E ʻere atoʻa te faʻarahiraʻa i te ʻohipa te haʻapaʻo. ʻO te haʻapaʻo, ʻo te raveraʻa i te mau faufaʻa. ʻO te faʻaʻohiparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia i roto i tō tātou oraraʻa, ʻa tūtava noa ai tātou i raro mai iāna te huru. Rahi noa atu ā tō tātou ʻohipa nō te vai ʻāueue ʻore raʻa i niʻa i te ʻēʻa nō te faufauraʻa, rahi noa atu ā tō tātou faʻaroʻo ia Iesu Mesia. Rahi noa atu ā tō tātou faʻaroʻo, rahi noa atu ā tō tātou hinaʻaroraʻa i tātarahapa. E rahi noa atu ā tō tātou tātarahapa, rahi noa atu ā te haʻapūairaʻa tō tātou tāmauraʻa i te Atua nā roto i te faufauraʻa. ʻA faʻatumu ai tātou tō tātou oraraʻa i niʻa ia Iesu Mesia, e arataʻihia tātou nō te rave i te mau mea faufaʻa roa aʻe. E haʻamaitaʻihia tātou i te pūai pae vārua, e te māuruuru rahi, e te ʻoaʻoa, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Thank you for your message.